Burası sadece renkli mozaiklerden oluşan masalsı bir park değil. Burası dahi mimar Antoni Gaudí'nin doğayla inatlaşarak inşa ettiği bambaşka bir dünya. Barcelona'nın en çok fotoğraflanan yeri. Park Güell'e hoş geldiniz. But I know, oh, the ordinary Monday turning back to blue. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows. Bugün burayı çoğu turistin aksine ezber bozan bir rotayla keşfedeceğiz. Çoğu tur otobüsünün bıraktığı o alt ana kapıdan değil, parkın en üst noktasından giriş yaptık. Karşımızda Gaudí'nin o bölgenin kent taşlarıyla ördüğü, insan eliyle yapıldığına inanması zor olan o ham, toprak rengi devasa yapılar var. As soon as how you know. Did the moment even make it past the room? Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room? Close to violet on a Sunday, nearly made it into bloom. But I know, oh, the ordinary Monday turning back to blue. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling. Evet, burası Things I like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows in it. Buradan tüm parkı yukarıdan seyrederek sağ tarafa doğru geniş bir kavis çiziyoruz. For what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room? Jungle. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room?
Aferin Doruk, aferin Yağız. Harikasınız. She don't need promises, she just wants the truth. She brings the calm just like a quiet prayer fills the room. Kisses like Sunday, fights like... Çocuklarla seyahat ederken parkı böyle en tepeden başlatıp yokuş aşağı sağ patikadan dolanarak inmek hem kalabalıktan kaçırıyor hem de tam bir hayat kurtarıcı oluyor. Benden söylemesi. Ama her şeyden önce size bir sır vermem gerekiyor. Bugün kapısında kilometrelerce kuyruk olan bu dünya mirası aslında zamanının en büyük emlak fiyaskosuydu. Yıl 1900. Barcelona'nın zengin iş adamı Comte Escobar, şehrin gürültüsünden uzak, aristokratlar için lüks bir site kurmak istedi. İçinde 60 adet malikane olacak, herkes doğanın içinde elit bir hayat yaşayacaktı. Projeyi çizmesi için de yakın dostu Gaudi'ye tam yetki verdi. Dancing like no one's watching, barefoot spinning round. A firecracker 4th of July, she's moving at the speed of sound. She makes it look so easy as she walks away. Can't help but wonder what will make her stay. She slips right through my hands. Gaudi işe koyuldu. Yolları yaptı, viyadükleri ördü, meydanı hazırladı. Fakat o dönem burası şehre o kadar uzaktı ki zenginlerden hiç kimse buradan ev satın almak istemedi. Proje yarım kaldı. Koskoca lüks site projesinden geriye sadece 2 ev tamamlanabildi. Biri Comte Guillen, diğeri ise projenin mimarı Gaudi'nin evi oldu. Kimsenin yüzüne bakmadığı o emlak projesi bugün Barcelona'nın kalbi. Don't belong to anyone. She's a little bit mine. Yeah, a little bit mine. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. She don't belong to anyone. She's a little bit mine. She's a little bit mine. Just a little bit mine. Mm. She don't need promises, she just wants the truth. She brings the calm just like a quiet prayer fills the room. Kisses like Sunday, fights like Friday night. And I'd go to hell and back just to hold her tight. She slips right through my hands. It shows up like nothing's changed. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. It kills me every time. She don't belong to anyone, but she's a little bit mine. Dancing like no one's watching, barefoot spinning round. A firecracker 4th of July, she's moving at the speed of sound. She makes it look so easy as she walks away. Can't help but wonder what will make her stay. She slips right through my hands. Wonder if she'll ever change.
she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. Yeah, she don't belong to anyone. She's a little bit mine. Yeah, a little bit mine. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. She don't belong to anyone. She's a little bit mine. She's a little bit mine. Just a little bit mine. Mozaik yapılanı da Gel bir. Close to violet on a Sunday. Nearly made it into bloom. But I know, oh, the ordinary Monday turning back to blue. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows an empty room. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back to soon as Güzel bir park ya. Evet. Ama çok ayaklarınızı ağrıtan bir yer. Senin yorucu. Parkın sağ tarafındaki o yemyeşil yoldan aşağıya doğru süzülürken ağaçların arkasından aniden karşımıza parkın kalbi çıkıyor. Doğa Meydanı. En tepedeki o yalın toprak rengi taş dokusundan sonra buradaki renkli mozaikler ve devasa teras manzarası insanın yüzüne adeta bir görsel şölen gibi çarpıyor. Burası dünyanın en uzun ve en ergonomik bankı ile çevrili. Gaudi, insan vücudunun anatomisine tam uyması için bir işçiyi alçıya oturtmuş ve bankın kıvrımlarını o kalıba göre tasarlamış. Hakikaten oturduğunuz an o rahatlığı hissediyorsunuz. Gaudi düz çizgilerden nefret ederdi. Düz çizgiler insanlara, eğri çizgiler ise Tanrı'ya aittir der. İşte bu yüzden bu meydanda ve parkta göreceğiniz hiçbir yapı düz değildir. Buradan Barcelona'ya bakmak, Akdeniz esintisini hissetmek muazzam bir duygu. Evet, Park Gölü'nü de keşfettik.
Peki ya o göz alıcı renkler? Park Güell'i benzersiz kılan o rengarenk mozaik tekniğine Trancadis deniyor. Gaudi bu projede dönemin çok ilerisinde bir sürdürülebilirlik hamlesi yaptı. Çevredeki fabrikalardan toplatılan atık seramikleri, kırık tabakları ve cam şişeleri bir araya getirerek bu muazzam sanat eserlerini ortaya çıkardı. Yani bugün çocukların hayranlıkla dokunduğu bu mozaikler aslında tarihin en estetik geri dönüşüm projesidir. Ejderhanın hemen arkasında yükselen dev sütunlu pazar yeri ise tam bir görsel şölen. Sütunların ve viyadüklerin arasında yürürken kendinizi devasa taş bir ormandaymış gibi hissediyorsunuz. Gaudi burayı inşa ederken doğayı yıkmadı. Aksine mimariyi doğanın bir parçası haline getirdi. Sırf ağaçlar kesilmesin diye yolların eğimini değiştirdi. Sütunları ağaç dalları gibi tasarladı. Meydandan aşağıya, ana çıkışa doğru indikçe parkın en heyecanlı yerine geliyoruz. Çocukların videonun başından beri ejderha nerede diye sabırsızlıkla beklediği o meşhur merdivenlerdeyiz. Burası kesinlikle çocukların parkta en çok sevdiği, önünde fotoğraf çekilmek için can attığı yer oldu. Eldrak, yani bu renkli ejderha çeşmesi. Namı diğer Gaudi'nin kertenkelesi. Parkın en büyük simgesi. Mitolojide burayı koruyan bir figür. Ama işin arkasında müthiş bir mühendislik var. Bu ejderha sadece estetik bir heykel değil. Üst taraftaki doğa meydanında yağan yağmur suları sütunların içinden süzülerek gizli bir sarnıçta toplanıyor. Sarnıç dolduğunda ise su işte bu ejderhanın ağzından dışarı akıyor. Gaudi çocukların o masalsı dünyasını muazzam bir mühendislikle birleştirmiş. Ve rotamızın sonuna, yani parkın asıl ana giriş kapısına ulaştık. Karşımızda Hansel ve Gretel'in kurabiye evlerini andıran o büyüleyici yapılar var. Yukarıdan başlayıp sağdan dolanarak aşağıya doğru inen bu ters rota hem çocukları hiç yormadı hem de parkın tüm dehasını kalabalıktan uzak sindire sindire yaşamamızı sağladı. Barcelona, Gaudi'nin tuvali olmuş, Park Güell ise onun en renkli, en masalsı fırça darbesi. Çocuklarla birlikte bu masanın içinde yürümek, bu anıları biriktirmek bizim için unutulmazdı. Gaudi'nin masal dünyasında geçirdiğimiz bu harika günün sonuna geldik. Bir sonraki videoda Barcelona'nın bambaşka bir yüzünü, o gizli lokal sokaklarını ve efsane lezzet duraklarını keşfedeceğiz. O seyahatleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve anlık rotalar için The Alperen Life Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Haftaya cumartesi aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.